o le talaanga o le lontu i tula ele te oto ina atu. Mo le sila fia o le anganga lava na whaatu waile nei lontu e pe hon ka ua le tina, ina ia maua uma e a inga o lo ono nofo i le nei ele ele, se nofo anga e tāpua iai i le antua. Ma tautu ai mo lono finangalo. E le nganta fo i lea, a o se ava noa e mwhai ai una mafuta ma nofo le lei ma nofo whealo fani, i lan tau e alala i le nei ele ele. A wai ese a inga, ese alala fanga ma whaasino manga na tutupu mai ai. O le isi fo i mafua anga, e pei ona wha mawina i lan tau na muai malae, o le anganga alo lofa, ma le nau tai i whanau ina ia ola i le finangalo o le tua, ma lavea ina ai la tau mai le matautia o le ti Apollo, e ala ia o onga whaal tuspa ia. O le amatanga lotu, o le aso lua sifulu ma le iwa, o le masina o iuni le afe iwa se lau wale sifulu, na fono ai a inga i to fitu, o le fesili o ai la tau. Se Yuri Hansel ma le faletua ia emele, le ia antaua talo uli, faletua ia anuai. O mele poasa, na fai masui o le sunga le tua ina malolo, ia poasa teo ma le faletua ia farisau. O le sunga ia Sam Kaleopa ma le faletua ia Pasifika. O ane nini ma le ronali o penu. O seve yosa ma le faletua asa manai, ia ma le tamalea ia mapo sua sale, ia ma le tinalea sa tula ia tunei ia tu lelei. Le sono iulai afe i salavu wale sifulu, na whaavai ai lotu, i lona ulua i sauninga i le maonta o le i antau o talo uli, aftiti. Ma le sunga le tua ina ia mila sa polu, o le tua ina o le pulenga, na taita ina, ma le sunga i le whailau tusi o le pulenga ia iu pelipolo ie, na whaia le launga. O le nofoanga lava, le nei na whai ma nofoanga o le lontu e whaia i lontu. O le maonta lea o le li awa o e peo na o whaiantu ia le ia tau talo uli. Mai lava ia iu lai, le afe iwa se lau walu sifuru, se e o le asifuru ma le walu iu lai, le afe iwa se lau walu sifuru ma le tasi lono winga, tau sanga atoa ai mwhai mwhale lotu, le whale lea. Au tau sila i le tu le tai, whale whunga whale lua lale tu mai o, le whale na la e tu. I tiwa ma losi le whale, a wana foa i mo le tua, i se taimi umi. O le ulua i lotu le nei, na wha upopo mai a isi a inga i tua fitu. O ilan tuau nei, o li mau isaia, o moe vao, o wha pusa matangi, ma tautia, o leilua sefo, ma painulasi, ma lama yanti, tapo ititi, ma olo leanga. O lea na mau ai a inga i toa sifulu ma le wha, o le ulua i lontu lea. O le toe upu, a le taitai, ia mila sa polu i lea aso, tula ele fo ue, o lunga lava o le la o ai nei, na wha alanta ina ai le li. Tula ele fo ue, se isi o tou ne iona wha alanta ina le lontu. Ai se a, o a whai mai esu, sa sili le antangata, pe ana se ile whanau mai. Tem whaino ngaro le upulea. O le asalo na lua na wha upopo ai isi a inga i tua sifuru le aso sifuru ma le tolu leo iu lai, ina o toe whaile lontulo na lua. Na wha upopo mai ai isi a inga i tua sifuru. O ilan tau nei, o unga pō, pusi ulale, ma le whalitua ia Elspeta. Ma tau tia ro pati, ma le tau lau. O le sunga il whaife au ia Reverend Cooper e uta, ma le tina ia Fia Palangi. O toi lolo,
le o maua le whai o le toi lolo lea, e iau i le vaenga lea o taulu papa. O na nai tani elu mataa, o tina ia fui fui na nai, o maepu malontua lua o sa leima, si osi la antasi ma le tina ia eni, tole e fofarani ma le whatua ia peka, per fonti ma elianta. Ona wha solo muli muli ane le isi aso sae le mautele, ona awa i mai isi a inga nei, to whatau uma ma Italia, o tuila e pakamu ma lona whaletua, o tui sa longo ie ma saimisa, o lilo mai awa moripo ma avele, o mante ma lo lau tusi mwhainga, ia ma le tamā matua e suafa ia la foia. Ia e maise le pa ia ma le mamalu a inga, na tau muri mai, ua whaatangata i na aile nei au lontu, ma mawhai ai o na whaawau e o mai i le so. E mole sile fia, o a inga o lo tau ti ngā i le ngā luenga e o mai nei. I la mawa ai, ua furisia i a inga na tau mai muri, ne au lontu le taimile nei. O na talu ai, ua toe toa se fulu a inga na iai le amtanga lontu. Ma mata fale nei o lo a wai mangalu lue pea i le taimi nei. O le sunga il whaifa au no fo a inga ia sau leone tanoi mali pale. O le sunga il a o no fo a inga ia keresoma ma se wala, a keresoma se wala malona flutua o tu walu ia o lo le o a wai le taimi nei o no lo i Australia. O le sunga le awao so swani ia anteo se tufano ma mafu mayala ia o lo to esea i Amerika le sunga le awao na alfaltua o lo fatasi mai. O le sunga le tuinga mala o petai liu o le awao so swani ma le faltua ia anu lopa. O le o fa ia la vea pe sta lua na foi o le ti akono ma le faltua ia faitoa. O le ia ataua Elisaia, o le ti akono, ma le fatua ia Fiona. O salama lesi Isaia, ti akono, ma le fatua ia Motusanga. Se ina folava lo tomau, tomane, ti akono, ma urima. O le ia aonga ia pao, po asa o le li ti akono. Se Yuri Hansel, o lo tau aveina nei, le neimta fale le taimi nei, ele sunga ia Peter, Matesi Ruberg, ngata i Kalesia. O a foa tō tive wa ai, ti akono, manoatanga. O le whalefanta tua niu, mamataua, ti akono. Tuilimu kupa, machin, ti akono. Usi panasimi, malaupama, ti akono. Nei lua tafisi, malelenga, ti akono. Tapunu Joe Skips, mastufu, ti akono. Tu lelei mapsua, ti akono tumacha. O siona pou niu na foi, o le tina, matua, o le Kalesia. O saili tomane, ti akono tina. O ainganga maeli, ti akono tina. O sua ilua Sam Kaleopa, ma Maria, ngata o le Kalesia. Se falupolu tula ele, masina ti akono. O tea sefo, o lo tau aveina lea mta fale taminei, ele li a pati ma sion tua lua ia ivonga o tangata Kalesia. O tui Samoa Yosa, ia o lo o ile sunga ia la olu. Peni amina maeni, pulenga o le Kalesia. O fui nanai, o lo tau aveina lea mta fale taminei, e whaauonga ma le whanau. Ia mana i o mantou a inga fseo swani, ti o mai masoe, le Kalesia. Fono waa, le Kalesia. O pilisi osi, kaisalina. Ia, ma le whaife au malonto lua. O a inga ia, o lo tauti ngai ngā luenga mai o te whaafetai tele antu. Ie foi na papai mai, wha malosi au, wha au na ngā luenga. A wae tā ua le amata, ai sili fo nta ua le fa wau ina ia alu le leipea tu langa lu tanto au
o le tausinga o le ngā luenga le amatanga. Na mai alon tala le lontu, o na tausi mai lea le pulenga, au wa mai fai au tonu le masina tasi, o iu lai le afe iwi se lau walu sifulu. O le whaamantunga o kuso le afe iwi se lau walu sifulu, na mata tausia i loa le tua ina malolo ia poasa teo ia le ngā luenga. Solo mai pea, se ia o le sa, le aso, sa muli o le masina o se tema le afe iwi se lau walu sifulu maltolu. Ona wha vai i loa leo si tama ia poasa, ona ua le lavalo na malosi e whaatino ai le ngā luenga. Mea la lea na tō fia i loa le pulenga, le sunga le awa of soani, ia le a taua, talouli aftiti, na te tausia le ngā luenga. Taluai, o le sunga i le whaife au ia kupa i le vai taimi, na fisoani le vainga o le kale sia i tuana i manto, so soa i lava ma le vala au whaalo mai, a le kale sia i whale se la, e whai mao lantou whaife au. Tausia pea ele, sunga i le awa o soani a le i antaua le ngā luenga, se ia o lava i le asutolu o le masina o Januari, le afe iwa se lau valus fulmalima, ia na o sia i loa, la mantou whiangainga, ma le kale sia i tula ele nei. O whaafita auri. O le whaafita auri tu ngā mua na whitaiai ma le kale sia. I lea na tā ua le tina i antulu lei. Ona e a manta le lontu, ua a manta i lunga o le ele o se nuu, e le aisia e whanua o amanoa. Ua uma o na umia ele umia sa o lontu ta i kuata eka, e a inga ta itasi. Mai le i whaingo fia on sa ili il whanua a manta ile lontu. Na te umwhaile komiti into fia, whaatasi ma le au lontu, ta wanau, masufi, fina ngalo a inga e ana whanua. Ai maise lava, whanua o loo awa noa ele i ai nā ele taimi. O le whanua mua, na ngā i ai sa ilinga, o le whanua lea, o le tamai a mangele ate. O le whanua le nā, lea sa atu waile falsa, le itu atu nei. Le vaenga tonu a lea, le ua nofo i nei le whaife au. Sa le whaingo fie, tau anau pea, matau anau pea. Na o lava ina a fia le laulau o le fontele, ina ua alu eli sa vali le kale sia, e alo lofa soani mai. Ia ona soani mai lo leo le tamata i taifonu sa ia ili nā taimi, le sunga ia antofi lau eti alisana. E whaalele mata upu, ma le tamai a mani le ate. Te ia o ina ta onto mai se malienga ma nei e whapea. Ua malie mai le tama ia mangele, o le a au mai lo na whanua lea, le utua i nei le whare le whaife au. Ai e fōa i antu e le kale sia o au, le eka antua i malo lo lei i whai mo le tama malona ainga. Ia o le malienga lena, lea na mau ai le whanua lea, lona winga, o le rua i whanua, o le whesuia inga o whanua. O le whanua lona lua. O le whanua mua lea, na maua lo le whanua. Whaasanga lo lau lotu, whau oil falsa, le sa ta ua tu lei. Ioe, o le falsa na amata o na whau, la sfultolu o mati la afe iwa se lau valutasi. Ai whau rufale, i le afe, iwa se lau walu sfulu malua. A le lua tau sanga talu na amata lotu ai whau rufale falsa. Ena ilo aile, te leo le tau ivinga, ma le tau mwhainga, ngona aile a nganga whaafitai, e na afua ina le nei wha moe. O le whanua lona lua. A o whaile falsa. O se whainga tā ia lantou. O le a inga sai no nofo i nei whanua leo tato lotua i nei lunga. O i sa ia i tangata ingoa ia Bob Peterson malona a inga. Ai maile moni mau o lo tusia. E whaulu falsa. Ai anga i atu tama lole ma tinga vatu. E whawhanga ai ano mea i tua lo i lono whale pua. O lo tua o i le lei male. Male whanua le na amatai le falsa. O le fesili tele ia i lantou. O le a whau nei le falsa, whaau ngā. O le a le mea o le a whai antu le nei tama loa malona a inga. Ai maise vantu le manongi le anga. Ai ui ai lea. Mo o lantou lotu ma ue pe ana wanoa le whanua lea. Ma ue.
ia o mo onga na o le nganga sa ia la to na uma lo le falsa ma fa lo is fa foi au ona sa iri lo le ia Iosef le ia ta timul sunga I fa ngai sa fa no foi mat filfo ta sanga ia o le meale tas tawa na lava stoina ia se ia o lava ina matu mai ia ma ofo mai ai le tau le fanua e fitu afe ai le foi stupe ia ona o lea to avel mta uku le lau le fontele tali mai foi le kale sia wao o tutongi le fanua le o lua ai fanua ia ona o lo le fai le lonu le nupi fai luas fuafe o le fa mo le lonu le fai e lo le fai le foi au tua a le vai taimi na uta pena mo le fainga le fale a sa vali atu lo Pop Peterson le na umo ita ua ma ofo atu le komiti tou te fia fa tau lo fale mo lo fanua pe I o se langona o tupu yo la tau lotu le mea sa mo iai ma te talo iai le fia maua e te tala ai le atu ava noa le lei pa pena ona pa pena lo le ona ofo atu le fanua le tors fulvalu afe te talo ai lava le komiti talo ai lava pe iesi pau ona maua le pau tors fulma le lima afe pau nan fa tau el fanua ai le stupe vanga na la to lon le na o fai fa nganga mo le fale le fai fa au fanua le mo lona lua ia o fuala a fai el ngalu ia na luas fulua fele a fela mai se stupe fa to el tors fulima na o top up le la to lon nupi fai le fai o antu il fal tupe anti na ele fai to ya felo fo itaile kalesia e alofa mai ale kalesia ia e uia ile faingo fie foi ia fe uia inga le vai ai na tali fia mai le kalesia fatina malanto au mai ele fulu lima fe tu fa tasi male luas fulu lena fua ia fa tau a toa i lava awal mana al tamalo ia vantu a tol tupe ele mana mia la italafu awa al tamalo u fia o malana fa nau o siona faletua o lo o mai tinga ina New Zealand ya lana maua I lole ele nei o mai lol fai fe au mua wa o malo to lua mal manto ainga manto no fo fia ai il fale le ya o tal angal na o sam tanga o nei o lotu ele fai ngofie pinta ai fa style fa tasi mai o leli o ngā luenga tia ia pe on mua ta o fal samo mua o sia le as fulmal tolo mati afe fisalau val tasi o musa ile aso luas fulmal tolo te sema afe fisalau val fulmal lua o le tau na fausi ai na fal sa lo fa mawina la to e fas fluafe le asa ta to lotu ai tau sanga tele le sa tu I o se ngā luenga na fau I taimi o lima vai pe ho mo maltina ona ila fonga ainga ia manai ta inga tupe ese fa tasi malanga I New Zealand na mfai ai fa tino le fa moe o le hol mua le silanga luenga tia fausia le masino mati la stores fun maltasi la fe visela valvalu ai o musa ile asoluos fun malvalu a perila a fe visela fulu o le nei fale no fa nga na fe taia I tonu lava le hol le ma fa mal losi lua o ofa ma valia ia sa to fa leim fono au mnu lava le tino fale o le mea lea, sa whao ngā mato ma fau I se isi ngā luenga sui ai nei ngā luenga ua o ia antoa il malo losi o wha. O lon tolu, o le holo lona lua. Nā mata le asful tolu a pelila a fe visalau iwa, ai mai le asful valu a iuni le a fe visalau iwa sifulu male iwa. O le tau antoa nei ngā luenga, e au fia ai, malona male kone karate sifulu afe ta la, le la antolu leipa. E fas fulu valu afe valu se lau luas fulu lua tala fas fulu mara iwa sene o le ngā luenga le nei ele mwhai na ngalo I ante au nei I le sunga ele li whai whi au ia ngalo e wha a seta ngalo e wha le lua o lo oa whai mwha whia ngainga e ka le sia I Hawaii o ia tonu le asa whia ngai ma
whangaio inga o mea uma I lona tūlanga whawhai lau tusi. Whawhitai tuai lau sunga ngalu wha, e mo ngalu ng tele. O le vai ngalu ng wha, o le whale sā lona lua. Whale sā lea, le utatu lo tuai, mo le whale lo whaife au, o le pā, antoa ma le te unga o le whanua, na mata le aso lua sifuru lima o manti, lua afe ma lima, ai na sā I le aso sifuru ma le ono te sema, le lua afe ma lima o le tau afa, I nei ngalu inga uma, e lima se lau ono sifuru fitu afe, iwa se lau iwa valu tā la, ma le tolu sifuru ma le tolu sene. Ia se I whaisi na malolonga, ai se I whai lava sina au tala lea. Ma te taunu umai le au lontu nei, e furisia whanau le au lontu, I whanau au manto ainga. E le nganta o lo maa ainga, a o ainga uma le au lontu, toe le aise ainga, e le tumu ina I whanau ma isa vai I matua, e o mai ene nofo ai, ma o ai le aonga. Ma o I lantou nei, e le I titi lo lantou sao, I le ngā luenga, I le tele o lo lantou wofo mai o lo lantou malosi, mea e whai o le au lontu. E o ese antu I lantou, wa lava le lantou tautua. A whaafonga mai nisi o tau na, te loa, whai ni o tau a inga ma o tau whanau, o te momoli tele antu le whaafitai I ante o tau. Taimi sa tātou mawhitai, lau tau wha maa popo, I le tātou au whai pese ma le a o ngā sā, ai maise o le tātou au talavou, ma le ofo mai o lo tau, ma losi ma o tau mea lofa, o lo tau sao na I le au lontu nei. Ma o le tātou whaasfulu tau sanga lea, le u whaamanantu I le so. E mātou te whaamanui antu ai fo I ante o tau umalawa, whanau au mātou ainga na tofu sao I ngā luenga le nei. E le nganta I lea, vea le nei awa noa, o te whaamalo antu ai I tāpua inga, au mātou ainga, ma mātou au lontu I sunga I whaawhenga inga, ia e meise le tāpu inga te talo na I o mātou ainga, ua maua ailo mātou malosi, a wawo I pēle nei ngā luenga, whamanui e tele le tua I ante o tau. Fianga fo I o mātou lontu, ai meise ma ua, maima, ona o le toa tele o whanau whaau ngā ina. Iala o ngā luenga o tiu te matofi, I umanui a lantou wa onga pe fon ta ua le tina I antu lei. Ia, ele nganta I lea, o nisi o whanau e malanga atu I antu nuu I fafo. Ai o mama ai atu, o toi a ngai mai, lan me wa ngai mai ai, wa ngai mai e fia o, I kolisi whawhai fe au I malua, o lona winga, ele o mante le la mepa, na tutu atu I nei, na fofo atu I nei, o tau soifua. Ia, morsi fia le teimi nei, ia, o lo o iai le kolisi, le sunga ia, le lia wa o whai waso ia, e mani te vanga ma le whaletua ia naito, kupa. Ia, e whape foi, ia le sunga ia Samuelu Solomona aftiti le li fa iwaso I le kolisi taminei o tele va ai o le malone faltua I le kolisi malua lo tausanga luai ia a fa tele ta ua nisi fa mole ia fa mali atu ai o le nganga na moli tuai fa aftai na ia matu fa na lo o I fafo a lo atangia mai pea ele o atu ta fao lai o atu o lontu me fo nei taimi o te moli tuai lo fa anga o nei o lontu I manto tu lupe fa lele o lo ta ape I Samoa manu e mau ia il tala inga tala lei fa manu I tele antu lava le tua ia ante o to ia fa pe fa ma fa na uma o lo ta ape ia tu nu mau ole ia fa manu ia ante foi nisi o whanau o loo wā. Tu ua a inga matua, ia meise le kalesia, ma le atunu, ona o onga, pa lau tele le anto mai fafo, pe o to mai ta ia lupe isai el temnei, o loo o ina I le universite, I New Zealand, I lona whailonga o le PhD. O langi tuaniu, o loo o ina, I le universite, I Peritania, I lona whailonga o le master. Ia e whapea foi I le li o Cyrus Liu, lo awa o ina I lona urua I tausanga, I le Universite I Melbourne I Australia, I lona whailonga o le bachelor. Ia o na yo manto o lo whaanga na, vai ai nei amanoa, manto te whaamanuia antua I ante o tau mea uma o lo whenga iai. O le taita inga lau lontu, ma le lau lau o lau lontu,
mai lava i le afe i visalau valusfulu o mai le taimi nei. Le afe i visalau valusfulu e o le afe i visalau valusfulu ma le lua, teifono le i a tau talouli afititi o le awa afisoswani. O le whailau tusi o Samuel Kaleopa ti akono. Te utupe o malama kupa o le tangata e Kalesia. O sui a wai o nei komiti o ane ni se Yuli Hansel ia matui Samoa seve yosa. Afe i visalau valusfulu tolu o le afe i visalau valusfulu ma le ono, teifono le i a taua talouli afititi, whailau tusi Sam Kaleopa, te utupe se Yuli Ho Hansel. Ti akono, afe i visalau valufitu le afe i visalau i valua, teifono le i a taua talouli afititi, whailau tusi te utupe ma ngele Sam Kaleopa. Afe i visalau i vasfulu tolu, ma le afe i visalau i vasfulu wha, teifono po niu yese na foi, ti akono, whailau tusi te utupe tupai ma resi Isaia, ti akono. Afe i visalau i valima, teifono unga po pusi ulale, a wa ofisio swani, whailau tusi tupai ma resi Isaia, ti akono, te utupe po niu yese na foi, ti akono. Afe i visalau i vaono, ma le afe i visalau i vifitu, teifono ma ngele Sam Kaleopa. Whailau tusi tupai ma resi Isaia, te utupe pa o mere poasa. Afe i visalau i vavalu, teifono po niu yese na foi, whailau tusi te utupe ngalu e whale i lua o le awa o no whainga i le taimi, aua whai mwhawhiangai ngā le Kalesia o no lulu Hawaii. I le taimi nei. Afe i visalau i vaiva, le teifono po niu yese na foi ti akono, whailau tusi te utupe ngalu e whale i lua o le awa o no whainga. Nā mata le tausanga i lua afe o na suia, inga o le Kalesia, i le avea o le whaife au o au lea, ma teifono tu mau, vanga na ai stofi, e pa lonta e le au lontu, taluai nisi mafu anga le ma alufia. O la tausanga i lua afe, teifono o au nei, sui teifono unga po pusi ulale, whailau tusi te utupe ngalu e whale i lua. Lua afe malatasi, sui teifono unga po pusi ulale, whailau tusi le lua sefo ti akono, te utupe po niu yese na foi. Lua afe male lua, lua afe male lima, o le sui teifono unga po pusi ulale, whailau tusi le lua sefo, te utupe po niu yese na foi. Wal komiti le nei, pe ngai tonu, ngā luenga te tele na whai whaatasi o le whalasa ma le whala le whai au, ia whaatasi ma le pā e te wai whanua i le lua afe ma le lima. Lua afe ma le ono, lua afe ma le fitu, sui teifono salama alesi Isaia, whailau tusi, ngā lue whale i lua, te utupe Sam Kaleopa, Junior. Lua afe ma le valu, lua afe sultasi, o sui teifono na mulo ulu eti whalesa, whailau tusi, pe se tā lua na foi, te utupe Sam Kaleopa. Lua afe sfuma lua, sui teifono, tu inga mala o peteia liu, o lea awa o fisoswani. Whailau tusi, pe se tā lua na foi, te akono, te utupe, sua i lua Sam Kaleopa. Lua afe sfuma tolu, sua i lua Sam Kaleopa. Lua afe sfuma tolu, sui teifono, tu inga mala o peteia liu, awa o fisoswani. Whailau tusi, pe se tā lua na foi, te utupe, sua i lua Sam Kaleopa. Aina suia, tu inga mala o peteia liu le o ngā tonu o tausanga, ona o se mafu anga le maalfia. Lua afe ma le sifuru ma le wha, e o mai le aso, o le ono lea o tausanga, o le teifono o au lea, o le whailau tusi, o le vea, pe se tā lua na foi, ma le te utupe, tu inga mala o peteia liu. Ia, lau na le Kalesia, e o mai le teim nei. O whanau le Kalesia, o te fia fo i wha ilo atu, tau sanga o mawai na iesi swinga, i e o lo ngā lua i mea au lontu. Na tō fia wha pito ai, ia komiti tā ulanga, mō si teim mua. O i lan tō la ia sa ngā lua tau sanga o mawai, o lo o tō ngā lua fo i tau sanga nei, i whai ma komiti o tā ulanga. Taulanga Samoa, le liti akono ia tuili mkupa, ia male faltua ia tesi Hansel Roebuck. O taulanga unu uese, o leilua tafisi, ma urima tomane.
taulanga au tau mwhai, o pa o, po asa, lau pa masimi. Taulanga au leo, o le sunga il whaiwhiau ia sau leo ni tanoi, ia mai nganga maeli. O whanau o le kalesia na urufale i korisi malua. E toa se fulu i lantou, ai nei umai manuia lo lantou tau mwhai. O i lantou nei o le sunga ia niu lalakupa, ma le whaletua ia Lorenta o lo ngā lue nei i le kalesia i tafua. O le sunga ia Solomona Aftiti Masieni, sa ngā lue i luua i whanga i whasale anga, ia ai na wala au le lii, tu malo le sunga i whaiwhi au tau sanga e lua afe malima. Long tolu sunga ia e lama fultusi alau, matai a Rio, lo ngā lue nei ni ukaso i New Zealand. O le sunga ia whaasalafa ala wae, masiline ala wae, lo ngā lue im tātufu i lo tufanga. O le sunga ia Josefa Aftiti, o le tātou tō leo le asolea la lantu. Sunga ia Josefa Taluli Aftiti, ma le whaletua ia Antina, ia o lo ngā lue i le aulontu i Petele mafou i Vaitel Fou. O le sunga ia Nukulai Lai Yanti, matua sivi, o ngā lue i sa musu ia le panta. O le sunga ia Okisaita Iosia, masula mai Iosia, o lo ngā lue i le whakasa i Easter Creek, i New South Wales, i sini Australia. O le sunga ia sa Maelin Poasa, ma Tiona Lin Poasa, o lo au mau nei New Zealand, ngā lue ai, tautua i le whakasa i Palmerston North, ia mwhatalitalia i nā mau se wala au. O le sunga ia Sau Leone Tanoi, mli pale, o lo o whai a onga le whaiwhi au i le kolisi sangantu o Josefa, ia matautua i le kalesia i tula ele nei. Ma whaatalitali pe foi, mo so la wala au. Ia, o le sunga ia le tupu, ma tautia, ma le whalitua ia Helen, o lo ngā lulue nei le aulontu o lo imanto a paula i papauta. E le ngata i lea, au nisi lava i lantou e ui ese matanga luenga, na ulu fale ai malua. Au ni suri a mani ngafa, tau le nei e kalesia, e meise o nisi sa mtua i longa, o na tula i mai i tautua le ngā luenga i tula ele nei. O le sunga ia ngā lue whale i lua, masara le i lua, o lo ngā lue nei le aulontu i Honolulu, Hawaii. Sunga ia kua te mane ulutui, fale sa ulutui, o lo ngā lue le aulontu ke te mane fau, i New Zealand i saute. Sunga ia Feanta Perelini, Malisa, o lo ngā lulue i lotu whangā sa Fanta. O le sunga ia sa Masoni Kupa, o a iu i malua, o lo o au mau nei New Zealand matautu ai, i le e whakasai o ne hanga, ia ma whaatali tali pea, mo sona fisosoani, ma sona nuu e ngalue ai. O le sunga ia Keresoma se wala, ma le whalitua ia antu walu o le o lava mai o lo i Australia le temnei. O le o iu i malua, o lo ngalue le ofisa o on Keresiano, ma lo a wai matautua i le kalesia i tula ele i le temnei. O le sunga ia Lansunga po ulale, ma Frida ulale, o lo ngā lue le aulontu i sa anga i si umu, sa Fanta. Ia o le sunga i le whai a onga fo mai, sunga taipisia le lua, ia ma le whalitua ia Vaisola, o lo ngā lue whai a onga le kolisi malua. O le sunga ia Kopo Fasalaina, ma le whalitua ia Mary, o lo ngā lue le whai au le kolisi malua fau, ia matautua ai le kalesia, i va oala, ia ma whaatalitali fo i la ua mo se wala au. Ia i ma uso ia o le kalesia, me tisi ele mwhai ona tu ua me whai la ulontu pe au mai, o le sunga ia Reverend le i o ma pesio, lo ngā lue tausimtanga luenga, ai le kalesia me tisi Australia. O le sunga ia Peniamina, le ia taua talouli, na i ma lua mwhai a onga i le kalesia, ia e peitai, ua wala au le tua i ante ia, sunga i le rifaifi au. O afso swani tula ele tono fasfulu o tausanga. Le ia taua talouli, aftiti ua tu malo, o unga popu si ulale, afso swani ua tu malo foi.
o ulungia filo ilfua pinanti tomane ya ua maliu foi. Ole sunga ya teo se tfano, ole awa ofisoswani, o tanto ule fatasi, ya olo o malanga o ia ya tunu maulu temnei. Male sunga ya tu ingamala o peteia liu, ole awa ofisoswani, ole teo oloa foi lea al nei o lontu. Oe o ngā lua i tofi o le kalesia, i le taiminei. Le whaife au nofo ainga, to tasi. A wao nofo ainga to tasi. A wao fisoswani to lua, ti a kono sifuru maleono, i amale au lontu e lua se lau sifuru male tolu. O se tala onto lea, o le ngā luenga i le nei fas fulu tausanga. E maualunga i pelvi inga o le li ono lo nanga le lei, e ala i le soifua au na o tama, u matina, u so matua whawhine o tua ngane, a o ni whanau o tō whawhama i tia sā, o e na sā, na sua le tai au i whi tāo le nei fō launga, ai walanto o le au lia mai le nei aso tāua. E le nganta i lea, a o nisi lava, na wha ia mai le fui, e whai ma mea whai ngā luenga lentua. A ua whai i langi le turinga sia, le pule whai to atasia le antua. E pe o le sunga ia, i le sunga le whai au ia Solomona, le ia tau ta louri of titi, sa ngalue le e whaka sa i lua i whanga i whasa le anga. Papea fo le whalatua ia feula, suena i Osia, na i umai la ua, mai le korisi ma lua, ma le sunga ia okiseita i Osia, te tai, na nonofo mwhaatali mo se wala au, a ua wala au le antua i anteia. Le ngante i lea, a le sunga i le tausimtanga luenga i asangone le lua, ai whiau mea tisi o le tausimtanga luenga sa i le aiofiti, ia ua wala au ho i ai le antua. O le whaletua i aramona le lua, sa ngā lue ma sunga i ataipisia le lua, i le kolisi ma lua, ua wala au ina foi le antua. Ia o le whaife au foi, ia peni a mina, le ia tau o talo uli aftiti, a whai a onga i kolisi a le kalesia, ma ngā lulue ma le whaletua ia punae, e tautua le kalesia i no whali, a ua wala au i aile li. O le mea lea, ua utou whaafonga mai, tala anga o le kalesia, a tonu o iai ni mea o lo pa ui antiau, ai le lilo lava i le tua, lau tautua, mo le li i malana whi au. Nei tu la, o te wala au antu mo le whaalo alo le tātou tāpua inga, e o tātou tūtū la i mo se minute, tātou te mawhau alofa ai, i lo lantou sawa ngā mo le ngā luenga le tua. I long tātou nei ai, mo lona vi inga i whaavau, se i tātou tū la i mana tunantu mo e ua wala au ai i ai le tua. O le au lia le nei asu tāua. Ia tua ai o le pule au i me uma. O le sa iai le fōlaunga le nei au lontu. Mantou mana tunantu i au na manisi o whanau, ua lantou le au lia le nei aso. Ai sa tauti ngā whaatasi mai mantou i la mantou savalinga. Lea li ia i pēa le vi inga i lo suafa. Ona o lo lantou tauti ngā i whe au tele, sa lantou whenga i ai. O la mantou tatalo, i a o mai lo lantou fuli tua mai, ma wha manantu ia i mantou, e iai fo i o mantou i tu aso, ma taimi mantou te fo i atuai i lau fio. So ani mai mo i mantou, i vaenga o le toi o le nei sauninga, i lo suafa Yesu. Amen.